Mike Sonko eguthii na mbere na guikara thero ihinda-ini ria mithenya ingi 5 thutha wa igoti gutiria giikaro gia gutua itua ria kana ni ekurekio na bill kana ca. Giikaro giki gitiritio nginya tariki 9 mweri uyu. Imwe cia thitango iria igumeire Sonko ni kuhura andu eri mwena wa Buruburu kaunti-ini ya Nairobi mwaka wa 2019 na kumaguraria, guthukagia indo, kuingira mugunda-ini wa kambuni ya Landmark International Kiahinya mwaka wa 2019, ungumania wa ciringi milioni 14 gatagati ga thitango ingi. Ari igoti-ini ria Milimani muthenya wa gatatu, Sonko ni araitire maithori hihi kumana na uritu wa thitango iria imugumeire. Don't cry, don't cry. Don't cry. I'm always emotional, you know. Okay. Compose yourself. Ona gutuika arerire mucirithania maithori make maumanite na kuhahithio ni maabitha a borithi ari rumande. Iguru ria thitango ici, igoti rimwe ria Mombatha ni rirutite watho wa kumuikia ngono iguru ria uhoro ati ndarikirie kiho giake njera-ini ya Shimo la Tewa. Sonko ahagurirwo ta gavana wa kaunti ya Nairobi mweri wa 11 mwaka muhituku kumana na mahitia makwa mitugo meigiririku, utheri moru wa wofici na ungumania. Sonko ari rumande ceceni-ini ya Gigiri kaunti-ini ya Nairobi.